Ha? Dab tsi? Os, khaws los. Oi, khaws kuj khaws mas. Peb yuav khaws ntses lawm. Khaws los. Niam hluas, koj ua pem koj zoo zoo rau ib tsam plag tim koj mas. He, nyob zoo os, lawv ntses li ntses xwb. Ho, yus, yus, yus. Ntau heev lawm. Lub qab ua ntev ntev. Nej vij tsam me. Ub, tuaj khaws tsis tsis loj a. Khiav, nkawd khiav rov qab lawm. Tus tsub tav lawm. Peb kav xis.